Nyob zoo na yom ib tsoom phooj ywg uas nyiam tua game los tua Free Fire yom. Lub no na, lub no yog lub toj ntawm lub xov tooj rau tim lub qhoj na. Kuv yuav lawm los kuv yuav siv tau ob hnub no tab sis kuv yuav muaj muag yom, rau qhov tias kuv lub xov tooj les me me ces tua los tsis laib zoo thiab tua me ntsis dai. Tias lub xov tooj les loj loj thaj tsam li les 8 los les 6 nce mus ces kuj zoo tua thiab. Yog tias mas les 8 nce mus mas thiaj zoo tua na, cov xov tooj tua Free Fire tua mobile yom. Es koj yuav ua pom loj loj tim koj nab co na, nab co qhoj los yog nab co nam los tau na, koj xav ua pom loj loj tim lub no, lub no kim kawg thiab. Twg xav yuav ces sau ntawv tuaj noog kuv, muag kuv lub yam kuv nyuam qhuav yuav tau ob hnub no. Tab sis kuv lub tooj les qheeb qheeb ces kuv muab muag toj. No lub toj ntawm lub pob no, toj xeem no, lub ntsia toj no. Ntsia toj no, ntsia toj mus rau tim lub nab co yom. Ho ntawm ob qho no ces nws tsis yuav qhov toj na, yuav coj xeem xaj xov tooj thiab na yom. Coj xeem xaj xov tooj koj muab toj kiag rau ntawm coj xeem no xwb. Ces toj no yog coj xeem xaj, koj xaj, ho toj no toj ntsia ntawm koj lub xov tooj na, yooj yim no. Ces li no, ces koj muaj cov xeem zoo no ces koj xav mas xaj tias laiv game tua rau hauv Facebook los tua rau YouTube yom. No yom, tag nrho no ces koj yeej tua laiv rau hauv Face los tua laiv rau hauv YouTube na, xaj tias laiv tib si na. Leej twg xav laiv no los sau ntawv tuaj rau kuv yom. Kuv tus npawb xov tooj yog 2886625 xwb yom. Leej twg nyiam no ces hu tuaj noog.